Podeis ponni trancuillamenti cun una bella canotiera o a maglia carria asuta chi seis friorosas o deghinò cun su chi bieis 'osatrus e dda podeis portai diaici, no? Chi mancai traballais in d'unu logu innui ddu est su riscaldamentu chi teneis custa fortuna, eh? O deghinò si ddu podeis ponni trancuillamenti cun d'u bellu maglioneddu o una giachetedda in pitzus. Cumenti dd'abbinai, custa andat benissimu cun d-un'axi de cosa, andat benissimu cun is blue jeans, est perfetta. Chi invece si dd'olleis ponni cun d'una 'unneddedda u' paghededdu fintzas eleganti de gabardine cun d'una 'unneddedda niedda a tubinu cun su spaccu po essi prus eleganteddas andat benissimu. Chi si dd'olleis ponni invece cun d'una 'unnedda u' paghededdu prus spiritosa, mancai cun cussa chi portu 'eu, andat beni aici totu. Est una de cussas cosas, custa camisa, ogna tanti deu po in dogna puntada si s'ammostu u' trastu chi deu si consillu sempri de tenni, una camisa tipu custa deu consillu a totus de dda tenni in su guardarroba, poita ca est facilissima de abbinai cun totu, de is blue jeans a sa 'unnedda eleganti est bellixedda, si stirat, si sciacuat, aici no depis abarrai a dda portai in lavanderia, est unu trastu insoma chi podeis trancuillamenti sciacuai in domu e dda podeis apuntu, si podeis ponni unu maglioi in pitzus o deghinò una maglia asuta o fintzas una dolce vita cumenti custa, mancai colorada, e est unu trastu chi No sceti podeis abbinai cun totu de is blue jeans a sa 'unnedda eleganti, ma si ddu podeis ponni fintzas in dogna stagioni, poita custa giai giai a in s'istadi puru a de noti si dda podeis ponni o mancai a chi seis in unu loghixeddu u' paghededdu friscu si podit portai. Giai giai est unu trastu chi si podeis scirutai totu s'annu o giai totu s'annu. E tandus custa camisa, unu esempiu de custa camisa est de de cussas cosas chi deu si consillu de tenniri in su guardarroba. Tandus però sigheus poita deu ci tengiu atra cosa de s'amostai, innoi asuta ci tengiu po nai Un'antra bella camisedda chi a mei mi praxit meda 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 medissimu, eccu, tandus, custa camisa moderna, est de de is tempus nostus, però chi est fata est fata pighendi cumenti modellu, cumenti de esempiu, is camisas e is bestiris chi si portànt in is annus passaus, custa propriu est stile anni venti anni trenta eus a nai, poita ca a pustis de sa primu guerra mondiali is feminas ant fatu propriu una rivolutzioni de de sa moda, nc'est stetiu propriu una ant propriu sciusciau totu cumpletamenti su modu di estiri chi portànt Ant incumentzau a si ndi segai is pilus alla maschietta, poita prima is feminas portànt is pilus longus e bastat, non non nci fut nisciun'antra possibilidadi, e ant incumentzau a si ndi segai is pilus e a si estiri u' paghededdu prus in modu maschili, ant incumentzau a si ponni cancu cratzoni, a incrutzai is gunneddas e is bestiris, a no portai prus su bustu e insoma totu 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 un'iaxi de de cosas chi funt cambiadas, quindi eus a nai chi est stetia propriu un'epoca rivolutzionaria si iat a podi nai po su modu di estiri, chi fut meda bellu e meda fantasiosu, s'agatant bestiris meravigliosus de cust'epoca e ogna tanti sa moda torrat a piscai, infati in is annus sessanta u' paghededdu si usant custus bestireddus no, is bestiris u' paghededdu a vita bassa chi funt tipicu de de cuss'epoca. Tandu custa camisa pigat u' paghededdu ispiratzioni de is trastus chi si portànt tandus, poita bieis cumenti portat custu bellu colletoi biancu, chi si portànt meda custus colletus diaici. Colletoi biancu e sa camisedda niedda semplici semplici chi arrudi. Sa cosa bella de custa camisa est, poita est meda semplici no est complicada, est su colletu, poita est propriu bellu, beni tallau, est su colletu e poi su tipu de arroba, poita bieis abarrat u' paghededdu speciali custa arroba, est. Totu frungia, no sciu, mancai m'acostiu, aici dda bieis u' pagheddeddu mellus, de acanta, bieis cumenti abarrat, est totu frungia frungia frungia. Tandus, chi dda prenciais, custa perdit sa frungidura, ma perdit fintzas sa bellesa, poita chi no diventat una camisa cumenti totu is atras. Invecis, chi no si prenciat, si sciacuat, mancai dda apicais diaici o ddi 'onais u' cropixeddu de ferru, e Tenit totu totu un'antra un'antra cosa, bieis cumenti abarrat fintzas prus strintatzedda e poi posta in pitzus s'allargat. Un'antra cosa meda bellixedda de custa camisa, chi abarrat fini meda, funt is boellus, castiai innoi cument'est, bieis, portat unu butoneddu piticherreddeddu cun d'una specie de abertura innoi chi abarrat a goccia e est meda ma meda eleganti. Tandus custu est unu trastu u' pagheddeddu particolari, eus a nai, chi andat beni chi si ddu poneis cun una bella pariga de cratzonis largus, propriu torrendi a pigai u' pagheddeddu sa moda de s'epoca, de cussus chi abarrant mancai a vita bassa e chi abarrant largus in totu sa camba, no, de susu a basciu si portant, o dichinò si dda podeis ponni, benissimu, Cun d'una 'unedda però cun d'una 'unedda longa, longhixedda, una 'unedda mancai longa totu paris, niedda, chi arribit mancai giai a su a su brussu de su pei e cun d'una bella cun d'unu bellu spacu a una parti opuru a cad'e palas, poita ca s'epoca insoma is trastus s'usant u' pagheddeddu diaici e tocat a fai unu bellu abbinamentu. Certu chi si ddu 'oleis ponni cun is blue jeans nemus si ddu vietat, però no est, insoma, no iat essi una cosa beni fata segundu me. Tandus unu tipu de camisa diaici si torru a nai una 'unedda longa niedda, longa longa però, o dichinò una pariga de cratzonis largus a tipu s'epoca chi s'apu nomenau prima. Si dda fatzu biri de a cad'e palas puru, est semplici semplici, custa chi 'oleis si dda podeis ponni fintzas cun d'u cinturinu però sempri a vita bassa, diaici, e deu dd'agatu fini meda, est u' trastu chi a mimmi mi praxit medissimu. Cumenti s'iat a podi u' pagheddeddu modificai custa cosa ponendi una bella crobata, fut una cosa chi s'usàt meda in s'epoca, fut de chi is feminas, fut cussu su grandu scandalu, su scandalu prus mannu est stetiu ca si nd'ant cumentzau a si ndi segai is pilus, s'atru scandalu mannissimu fut ca apuntu usant is crobatas cumenti is mascus, e fut una cosa propriu chi no si podiat ammiti, e tandus innoi s'iat a podi fai su propriu cosa, o una crobata, però una crobata certu nci iat a bolli una cositedda meda ma meda fini, O dichinò s'iat a podi fai una striscia de arroba u' paghiteddu longa annoada a tipu crobata e tandus cun custu iais a podi giogai cun atrus colloris, poita po nai no una crobata arrubia nc'at a stai benissimu e tandu chi 'oleis si podeis ponni una 'unedda longa arrubia o dichinò una pariga de cratzonis mancai arrubius. O si podit fai su propriu giogu mancai cun calincuna cosa, una crobata bianca e niedda, però tandus sa 'unedda e is cratzonis iant a depi essiri de cussu colori, no podeus giogai meda meda. Tandus custa immoi deu dda pongiu a una parti, eccu, dda saludu poita propriu mi praxit medissimu e si 'ollu fai biri invecias una cosa prus moderna, va bè custa puru prus moderna però prus eus a nai chi dda podeis agatai prus facilmenti in d'u mercau, dichinò in d'u negoziu, i est custa, tandus, chi est, ita si potzu nai, una specie di ammesturu, no? No est u' maglioi, no est una maglietta, no est una dolce vita, no est una camisa, est una specie di ammesturu, deu nd'apu biu u' bellu u' bellu scantu de custus, bieis cumenti totu est cuncordada, m'acostu, tandus, primu cosa est sintetica, bieis est totu sintetica, i est fata innoi, portat una specie de scolladura tunda a collo alto, iat a parri a collo alto però innoi portat custu, bieis, innoi est totu arriciau e innoi puru. Portat custu custa specie de de arriciadura e a cad'e paga puru, si ddu fatzu biri, a cad'e paga puru portat custa una specie de de striscia aici chi dda fait chi andat de truessu a sa schina no est paris, andat de truessu e chi dda fait unu pagheddeddu totu arriciada, bieis. E sa longhesa puru, innoi bieis cumenti abarrat, abarrat prus crutza a una parti cun totu custu giogu chi fait sa roba e prus longa a s'atra. Tandus custa est, ita si potzu nai, una specie de maglietta estiri chi non si cumprendit beni, si dd'apu 'òfia amostai propriu po custu poita est unu pagheddeddu strana, però cumenti dda podeus portai, custa andat benissimu portada cun is leggings, cumenti si nd'apu fatu biri u' bellu scantu de medas coloris, custa est perfetta, andat benissimu, si dda podeis ponni cun una bella pariga de leggings de su colori chi prus si praxit, dda podeis portai niedda o dichinò de su colori chi 'olleis e cun d'una bella pariga de stivallis mancai ddus aciapu a tipu custus, cumenti custus, castia unu pagheddu, una pariga 'e stivallis a tipu custus e is leggings de su colori chi 'oleis. In pitzus si podit ponni una giachina, u' capotu mancai a tipu custu, deu torru a ponni innoi u' capotu nieddu andat benissimu, si dd'apu tentu apicau cun sa borsa chi s'apu ammostau in s'atra puntada puru poita ca sighit a istai benissimu cumenti colloris bieis e castiai insoma ci 'exit e andat benissimu. Tandus chi mancai seis friorosas podeis fai una cosa aici, si podeis ponni leggings asuta e u' bellu capoteddu longu a pitzus, ma dichinò andat benissimu fintzas una giachina u' piuminu, insoma su trastu chi portais de solitu. Si podeis ponni fintzas una maglia asuta chi si praxit a ammostai, no? De no portai tropu cosa in pitzus e 'oleis ammostai sa maglietta, podeis trancuillamenti ponniri asuta una bella maglia, una bella maglia de lana o cumenti si 'esteis bosatrus e non si srebit nudda atru in pitzus si podeis ponni diretamenti su giaconi o su giubbottu. Dichinò chi invecias si praxit podeis ponni calincuna bella giachinedda longa, si nd'apu ammostau medas de custas giachineddas longas, e seis a postu. Custu trastu pagheddeddu particolari no est chi si nd'agatint medissimus, apu a nai. Moi si ddu torru a apicai innoi, diaici, eccu, ci teneus prontu cumenti esempiu custu abbinamentu, mancai cun d'unu capeddu diaici e cumenti custu chi si fatzu biri, po nai, cun d'u capeddu a tipu custu, non sciu chi aparit ca custu est, eh, ddu cumpiu 'eu, po si fai u' esempiu, is stivallis chi s'apu ammostau e seis e seis a postu. Chi si parit tropu nieddu tropu no c'est problema poita ca innoi sigumenti est acollada sa sa magliettedda naroa, no sciu beni cumenti dda tzerriai, sigumenti sa magliettedda abarrat u' pagheddeddu acollada Nci andat beni mancai chi 'oleis ponni calincuna cosa de colorau o po donai u' pagheddeddu de luxi, andat beni chi si poneis una cannacca u' pagheddeddu longa e tandus podeis giogai cun cussu, chi mancai si parit di essiri tropu tristas totu tropu 'estidas de nieddu, si podeis ponni una pariga de leggings coloraus de su colori chi prus si praxit e Podeis 'onai u' pagheddeddu de luxi cun calincuna bella cannacca colorada o cun cancu foulard, si nd'apu ammostau medas, e aici alligrais e poneis u' pagheddeddu de colori. O dichinò, nesciu problema, si 'esteis totu de nieddu i est perfettissimu aici etotu. Eccu, castiai, si dda fatzu biri, mancai fintzas cun d'una 'unneddedda niedda, poita si podit portai fintzas cun is gunneddas, non cun totus, tipu cun d'una cosa diaici depeis abarrai atentas de cumenti arruit, no, poita u' pagheddeddu particolari. S'ideali iat essi una 'unnedda a. A tubinu, no? Una 'unnedda a tubu liscia liscia, totu paris, e ingui puru podeis fai una 'unnedda tandu totu paris diaici chi s'arribat, deu si consillu prus asuta de su 'enugu, poita ca est longa sa maglietta e tandu podeis giogai cun una 'unneddedda longa puru e feis su giogu cun custa cosa, cun custa perra de maglietta chi arribat sceti a una parti, o deghinò chi si 'oleis ponni una 'unnedda crutza, deu si consillu una 'unneddedda crutza colorada, poita immaginai custa cosa no, scusaimi, custa cosa longa de parti cun chi si scerrat a una parti s'arrogu de sa roba colorada e segundu mei abarrat o iat a podi abarrai meda ma meda bellixeddu. Innoi eus a nai un'atru de cussus trastus chi 'osatrus nci podeis abbinai u' paghiteddu de totu i abarrat meda còmodu po andai a traballai, est una cosa callentosa, còmoda de portai, non si stringit, non si 'onat fastidiu e torra, si torrat a nai una cosa, si depit sempri pentzai a sa comodidadi de su trastu, poita a bortas una camisa o una maglietta si praxit meda, però poi candu dda portais in pitzus Podit essi fintzas chi no si andit prus su colori, però a bortas, is prus de is bortas, is cosas chi abarrant arrimadas in s'armadiu funt poita ca in pitzus no si ddas intendeus beni. Candu trastu est còmodu, no si stringit, no si 'onat fastidiu, si permitit de si ponni cosa asuta o de si ponni cosa in pitzus, cumenti custu chi ci podeis ponni una giachina, si podeis ponni invecis unu maglioi fintzas prus grussu, ci podeis ponni su capotu o dichinò u' bellu scialli, insoma, ci podeis ponni medas cosas in pitzus, custu est propriu su segretu o comunque sa cosa prus importanti chi fait sì chi 'osatrus u' trastu si ddu pongiais meda bortas, mancai ddu teneis annus e annus, opuru dichinò ddu stugiais aintru de su de su guardarroba e de ingui no ndi essit prus. Tandus deu sigumenti si 'ollu consillai fintzas custu no, di essi rafinadas a sa moda e boghendindi a pillu fintzas però is cosas chi teneis aintru de su guardarroba. Tandus piciocas mias po oi puru deu apu acabau, si saludu a totus e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit.